rezion, les alentours de Bellevue. Oui, ça fait longtemps donc que le ciel ne s'est pas éclairé. Ouais, sa trwa la, li spesial. C'est bon, c'est bon. Non, trwa la, fo kasi, non, satirasion, li lé pli. Ouais, sa, li inportan. La, ena plis detay, sa, voilà. Voilà, pa ti ena ase detay. Ouais, nou tann twa, nou tann twa. Nek dir mwa kisannla ki ar twa. Demann li kisannla ki avek li. Kofi Sawata. Kofi Sawata. 203, La Planche, Marigot. Ale Moris! Ale Moris! Ale Moris! Pour la mascotte, quoi. Parmi la prochaine rencontre, Monsieur Moufassir Saïd de Maroc, jugeant Figaro Jazz de la République. Mersi piblik ki ti la. Bann fami ki toultan deryer nou. San oubliye bann antrener osi. E mo panse enn bel rekonpans pou nou, bann zwer, avek pou Lil Moris. Bon, Parski La Réunion, nou dirize ver le tir au but. Circulation to Grande Écluse. Vive les médailles. Li merit sa, li. Parski kouma dir, kouma dir, nou sote, Lerop, sa se Malezi, Madagascar. Se de nou. Kouma nou kapav dir nou korek si nou pa trouv 1 minit 60 segonn, nou pa dir nou korek. Nou trouv letan. Donn li so letan. Nasional, amen, leker. Amen. Eh, avek li, avek li. Eh, Dada, avek li. Nou pa per ki mo tom dan labou. Nou pa per ki mo tom dan labou. Parski li enn pou kapav tir nou tou. Li enn pou kapav tir nou tou. Enn ki li serye. Prop. Serye. Ador li an lespri an verite. Ale, zot. Pa gagn traka Pier, pa gagn traka Pol, pa gagn traka Zak. Die vivan. Ador li an lespri an verite, vous trouverez là le bonheur que vous cherchez. Asmitia. Au nom du comité organisateur du VDC de l'océan Indien 2019, merci à tous les participants, les organisateurs et aux spectateurs pour avoir fait de la compétition un Photo avec madame, s'il vous plaît. Merci beaucoup à toi. La, li dir mo fou. Lor enn radio, li dir mo fou. Mo dir li, le fou, li fer sa pou so patri. Le fou, li fer sa pou so pei. Le fou, li fer sa pou so piblik, li fer sa pou bann zenn footballeur morisien. E mwa, mo fer sa pou footballeur morisien. Mem ki dimoun panse de mwa. Fou, pa fou, tan ki nou la Moris, tan ki bann zwer morisien, tan ki football mo pei, mo pou pas pou enn fou, mo enn single, si le fo, mo pou fer li. Mo pa pou rekile. Ok. Mersi ankor. Enn sot. Ti anvi, ben, deroule koumsa, hein. Me, an tou ka, mo dir bravo pou zot performans, inn grandman ameliore, inn fer nou enn zoli spektak zordi. Mo krwar le piblik, vreman, an tou ka, mo bien, bien, ena boukou de plezir si mo get sa match la. E nou kone La Réunion ti bien, bien for. E malgre sa, mo krwar nou fer enn performans extrememan, extrememan onorab. Ben, evidaman, nou tou la, nou ti a swete ki Moris gagn sa match la. Me koumsa, hein, dan football, dan leze. Me nou bizin dir ki pou la premie fwa, nou gagn leze avek otan de meday. E mo krwar ki dimoun realize osi ki kantite travay e bann sportif inn fer, e bann diferan federasion, avek tou bann antrener dan tou sa bann disiplinn la, e sirtou lanfaz ki le gouvernman mete lor le spor, e donn koudme, donn sipor a tou bann sportif. Le piblik morisien finn exanpler pandan tout la journe. Le piblik finn exanpler e le piblik finn ansam kouma enn sel lepep e biensir, mo le ki sa kontigne pou lavenir. Comores Magazine a fait 40 ans de jeux du VDC. Ah, mais merci beaucoup. Vous allez regarder ça tranquillement. Merci, je vais pouvoir partager aussi. Voilà. Monsieur le ministre, toujours dans le discours, on est en face des sports. Aujourd'hui, c'est la première fois que Maurice se premier dans les Jeux. Est-ce que vous pensez au message est passé ? Bon, le message, pas seulement le message, parce que c'est l'action. On peut agir, on peut faire.